Zimenezi ndi zinsinsi zosautsa kwambiri zimene zimaonekera. Mama uno mundilole kuti ndikhale pompa mmene ndimasakasaka internet yokambirana za ku website ya ku LCD. Pa ola limodzi inandionetsa meeting ya zizizi imene yachitika chama 4:30 walero, pamene mabungwe okwana 5 amene ndi ma top secret society amene simunayambe mwawamvapo akudziko limene lili lapansi anali pa zokambirana zawo zimene zimaonetsa kukonza mapulogalamu okhazikika mu ufumu wa satana ndi mdierekezi, za mapulani akulikonzanso dziko. Zokambiranazi amapitiriza zimene zinachitika 21 February chaka chomwe chino, zimene ine ndinasankha kuti ndisalankhule ku anthu, ndidangozisiya mosunga. Zokambirana za pa 21 February zinali pamutu wa kukonzanso kwa dziko lapansi, kumene opembeza satana amakuyembekezera. Muzokambirana zimenezi za ku LCD za pa 21 February anali ndi mitu pafupi 6 imene amakambirana. Zinali zovuta pamene amakambirana chifukwa amayimirira awiriawiri, ndipo Lozina Kinka anali pa ntchito yayikulu yopanga interpret English, chifukwa onse olankhulawa amaoneka kuti akulankhula chipwitikizi koma chozama kwambiri. Koma mitu yakafotokozedwe kakutambasula kumene interpreter wachikaziyu amafotokozera mu 21 February chinali chinthu chochititsa mantha kwambiri, chifukwa anali kuunika za kulikonzanso dziko. Kukonzaku amanena kuti tikuyenera kugumula dzikoli ndi kulipanganso shape the world. Amatero chizungu chake Lozina Kinka pa 21 February kunena kuti we are prepared and we are ready to shape the world. Nimamva ngati chichewa chakuti chizungu chakuti shape nkuperewera kwanga kwa ubulutu, kumakhala ngati kuti kukutanthauza kuliyika bwino, kulikonzanso, kulijeba bwino dziko. Atalankhula zimenezi amene ankalankhula ndi Thiang Ngwangi. Thiang Ngwangi ndi 33 degrees amene adalinso committee imene inkasainira kutulukanso kwa corona. Thiang Ngwangi pofotokozera muzokamba zake zimene anali kuzifotokozera pa 21 February, iyeyi adatsindika kwambiri pamutu wa kulipanga shape dziko, mmenemu adatulutsamo mfundo zoopsa kwambiri za makonzedwe ake amene dziko liliti likonzedwe. Amatenga mayina aziphinjo zimene ziti zichitike ku dziko lapansi. Chiphinjo cha matenda anachipasa dzina lake, ndipo mamawa wa tsiku limene la pa 21 February Ngwangiyu adapereka mayina pafupi 5 azolimba zimene ziti zikonze dziko lapansi, zimene ziti zigwerenso dziko lapansi. Meeting imeneyi
imaonetsa kuti matenda amapasa dzina la paokhaokha, ndipo pofotokozera dzina limeneli la matenda amayikako manambala, ndipo manambalawo amakhala otsatana awiri. Pofotokozera za chiphinjo cha matendachi ku ang'i amati 744 imene inali nambala ya chinsisi 744, imene ndi mtanga umene umakhala ngati ukutambasuka kuti aupereka ku dziko lapansi pa mabunge 5 amene anali pa meeting pa LCD, kuti dzikoli alichita shape koma uzera chipangizo cha matenda mu nambala ya 746. Atachoka pamenepo, yemwe kwang anayimanso potambasula kapena kutanthauzira chinenero chimene mkulu yamalankhula chomwe chimaoneka ngati chimamveka ngati chichina, pofotokozera ku ang'i motsagana ndi kuyang'anizana maso ndi maso ndi interpreter lozina kinka. Adatulusanso chipangizo china chimene amati achigwirisa ntchito pokonza dziko lapansili asadafike mu 2030 kulipanga shape. Musayiwale kuti ku LCD amakambirana pamutu wakuti tikuchita shape the world. So pamutu umenewu wokupanga shape the world, chinthu chachiwiri chimene adazachitulutsa ngati chida chimene amanena kuti chiwathandizira kulipanga shape dziko lapansi, anatulusanso nambala imene idali 554. Nthawi zambiri ngati muli kuma meeting achipembedzo cha Satana, ndiye kuzituluka manambala a 55 amayimira zinthu za ndewu, kuyimira ngati ku nkhondo. Amaoneka ngati kuti chimene ndi chipangizo number 2 chimene ati apangire nacho shape the world. Nditati ndichule zinthu ziwiri zokhazi, 774 kuyimira matenda amene ndi chipangizo chimene Satana mogwirizana ndi dziko lapansi wachigwiriza kuti apangire shape the world, atulusire nkhope ya nyuwani ya dziko lapansi through matenda. Mmenemu anayikamo mitundu ya mavirus osiyanasiyana amene ati aonekere ku dziko lapansi ndi kudusa dzikoli, komanso kupangisa kuti dziko lapansi lidwale, likumane ndi miliri yosiyanasiyana. Mwapaderadera tikukhala ni nthawi ina imene tingati kutambasula kapena kufotokozera ndondomeko ya mavirus ndi mayina ache ndi manambala ache amene adawatambasula tsiku limeneli pa 21 February ndi mayesa kulemba. Mpingo wa Mulungu, chinthu chimenechi chinali chinthu chodetsa nkhawa kwambiri, chimene olamulira wa nthawi ya pansi pano, Satana ndiyerekezi, mogwirizana ndi ma principality amumlengalenga, asilikali ache ogwira mphepo za mumlengalenga, ngakhalenso pansi pa nyanja mu network yawo, amaoneka osalifunira zabwino dziko lapansi lokhalamo anthu. Atatulusa chipangizo number 2 chimene ati apangire shape the world ku nambala ya 55, adatulusanso nambala ina imene amanena kuti akuyeneranso kukonzera dziko lapansi. Nambala imeneyi idali nambala ya 441. Mukakhalabe ku chipembedzo chomwechi cha Satana ndiyerekezi, akakhala kuti akukulankhulani in satanic symbols, satanic language, pogwiritsa ntchito manambala, mafolo akasagana samanena za nkhondo,
koma ma 5 akasagana amanena za nkhondo, koma ma 4 akasagana amakhala akufotokozera mobisala kwambiri za zinthu zikuluzikulu zoligwera dziko lapansi, zigumula, ngozi zosiyanasiyana. Nambala imeneyi yotsatana mafolo adayitulusanso ngati si Oktoba ndi Septemba pamene kunkauka mulili oyaka moto ku London. Uja tinaona kuti galimoto zimangoziyakira zokha, manyumba amangoyaka okha, muja kudatentha modesa nkhawa. Miliri ndizopweteka izi zimene iwowa amanena kuti to shape the world. Tikuyena kukhala ndi zipangizo zochitira shape kuti dziko lapansi liwonese nkhope imene ifeyo tikufuna idzagwirizane tikamaza lamulira mu ulamuliro okhazikika wa New World Order umene nsonga za zala ndi mapazi angoonekera chabe, koma mpando wa chipembedzo cha New World Order mothandizira ndi Lucifer sunakhale ku dziko lapansi mokhaliratu. Ni materera chabe amene tikungoaonawa. Zokambirana zodesa nkhawa zapa 21 February ndi zomwezo zimene zikubwerezedwanso mu tsiku la lero. Zofotokozera ndi kuchita implement kuti zida zimene atagwiritse ntchito posemera nkhope ya dziko lapansi. Kugwa kwa mapiri, kusweka kwa matanthwe, kugawanika kwa nyanja, kugwa kwa ndege zikuluzikulu, kuonongeka kwa masitima apa madzi, kapena kufa kwa anthu ambiri nthawi imodzi. Kuphana kwa anthu amtundu ofanana kwa nthawi imodzi. Anachita predict kwambiri kapena kuti anakakamira kwambiri mu nambala ya folofoloyi kulankhulaso za ma genocide. Tikanena genocide timayiyerekezera ngati mmene zinakhalira 94 mchaka chija tidakaona ku Rwanda Matusi ndi Mahutu akudulana pakhosi. Iwowa ayikanso chimenechi ngati chipangizo chimene chiti chikhale osati mugulu ngati la nkhondo, koma to shape the world. To shape the world. Mpingo wa Mulungu mundondomeko ndi dongosolo limeneli lakukonzanso dziko lapansi. Kuchokera mu LCD ndi ndondomeko zimene mabungwe 5 amene satchulidwa koma ndi opsa kwambiri ku dziko lapansi anali kukambirana kuti alikonze dzikoli. Sizodabwisa kwambiri kuti mu folomu mafolo oberekana amene akuyimira anamondwe, mafuladi, kuphana kwa anthu, kusweka kwa mapiri, kugudubuka kwa nyanja, mphepo zosausa zosiyanasiyana zimene ziti zioneke ku dziko lapansi. Iwo pofotokoza pamenepa Kwangi adayima kwambiri pa mawu akuti zingatheke kuti mafuladi zigumula ndi kuphana kumene kungakhalepo, kungakhale kwambiri koyambisidwa ndi ife, koma mwinanso ungakhale result ya chipongwe chimene ife tikufuna kumpanga Mulungu. Pobwezera chilango kapena pochitapo act pakumputa kumene timupute Mulungu, kutha kubweresanso zopweteka zimene ziti zionekere. Nthawi zambiri tikamayang'ana zokambirana zimene anyamata oyendesa dziko lapansiwa amakambirana munseli, zimakhala zinthu zimene zimakhala zosasimikizika chifukwa amenewa saneneli.
ndi anthu opembedza satana. Ndi Bible lokha limene likanena accurate sichimalephereka. Kotero nthawi zina kukakamirabe kumafotokoza zinthu za ku LCD zimatithandiza kudziwa mmene anthu amenewa akukonzekera. Komano timayenanso kukhala ndi kuima kapena kuunika kapena kupereka mpata ndi ganizo lodziwisa anthu owafotokozera za ku LCD-wo kuti zofotokozedwazi zili ndi mwayi olephereka kapena kutheka, chifukwa onenawa si Mulungu, ndi wanthu otsatira satana. Mpingo wa Mulungu munambala imeneyi lozina kinka mmene amatambasula ndinachita kwambiri chidwi ndi nkhondo kapena kuti kuphana kumene adayima pa genocide. Ndilankhule kanthu kamene kampingo wa Mulungu patenga nthawi ku Africa sitinamve anthu akuphana okhaokha ngati nkhondo kulimbirana maufumu. Koma mu LCD anachika mu nambala ya 44 plus 3 kutsogolo kwakeku imene amanena kuti ziyenera zimenezi kuchitika ngati imodzi mwa miliri yoperekedwa to shape the world. Sindikudziwa likhale dziko liti, chikhala chipani chanji, koma chipani china ndi chipani china ku Africa chiyambana ndipo genocide ichitikaso. Sindikudziwa lero kapena mawa, koma kuyambana kwa zipani, kusemphana kwa maufumu aolamulira andale kuchita spark pena pake, ndipo mpingo uyang'ane ndi chidwi kupempherera anthu amene tili m'mayiko aku Africa mmene zipwirikiti za ndale ndizo zimene zimatha kuyambitsa kukangana kwa magenocide. Zikuonekanso kuti genocide mkatikatimu muli kachifungafunga kakusagwirizana kwa zipembezo kapena kusemphana kwa zikhulupiriro pakatikatipa. Mozama kwambiri tili ndi zikhulupiriro zoyima pa zokha zamphamvu zimenenso zizabwerese genocide. Mwachisanzo tili ndi chikhulupiriro cha Chisilamu chimene pakadali panopa papezeka kale gulu limene likutuluka mu WCC, World Council of Churches, likuyima palokha. Ilolo latutumuka ladabwa gululo kuti sopano popeza chikhulupiriro cha Chisilamu sichimakhala pa ubwenzi ndi Chikhristu, koma WCC ikuapanga kuti azimwera pamodzi. Ndiyo akunena kuti chimenecho sichena kukhala choncho, Chikhristu ndi Chisilamu kumwera pamodzi. Akutimweretsa kuti susisambale imodzi ndani. Pokambirana amanena kuti ndi bungwe la WCC. Now, muzokambirana za pa 21 February mmene amakambirana za genocide mu mpukutu kapena mu title kapena mu mutu wa mafolo awiri ndi nambala ina kuseliku. Amanena kuti pakhala genocide imene ita kuyambitsidwa ndi ndale kapena genocide imene ingathe kuyambitsidwa ndi kusemphana kwa zikhulupiriro. Pena pache kagulu kameneko kadedwa ndipo pakhoza kukhala mkangano waukulu kwambiri pakati pa achikhulupiriro cha Chikhristu koma okhala m'manja mwa WCC ndi achikhulupiriro cha Chisilamu amene akuchita gathering momentum ponyengerera Chibahai, Chibuda ndi zipembezo zina kuti asakhale pansi pa WCC. Spark ya zikhulupirirozi ikaphunzitsa anthu m'mamidzi kuti akaukire, ndipo zikhulupiriro zikhoza kuukirana ndi kuyamba kudulana makosi. Mpingo wa Mulungu sitipita chimozimozi mpaka kalekale ziyanjano zimene mukuzimvazi mapastors fulateno pena pake aima, ziyanjano zomapanga kuti ife ndife amodzi, Zikhristu zonse kuzika pamodzi, pena pake pakhala ng'alu pakufuna kudusa msinje wa genocide. Kodi zinthu zimenezi poziona
pakuti akuzilongosola ndi kuzinena ndi anzathu akumidima, anzathu oyendesa dziko lapansi. Ife ngati ana a Mulungu tionebwa mu zinthu zitatu tafotokozazi. Mukuoneka kuti mutatu momwemu mwabweretsa kale chithunzithunzi chotionetsa kuti tiyenda mosausa komanso movuta kwambiri. Pamene mabatani kapena kuti mabokosi awiri mmene munasungidwa manambala awiriwa ndafotokoza kuti adafotokoza mfundo 5 pa 21 February, zomwezo ndi zimene azibwereza solero madzulo ano. Tamverani. Pokambirana mu mfundo zitatu ndafotokozazi, taona nambala yokhala ndiberekana ma 6, tazaona yoberekana 7, pena pake tazaona yoberekana ma 5, ndi apa tikuona ya namba 4 imene eni yakewa amayiyikanso pamodzi kunena kuti nambala imeneyi ikhuzana ndi chisauso cha zachuma, kuti chumacho chathandiziranso to shape the world. Mpingo wa Mulungu, mukapita ku chipembedzo cha Satana ndikukutulusilani nambala ya 1, kumbuyo kwa ike nambala iliyonse, koma iyambire ndi 1 uku. 1 yu amuyike mukakalala ka ndalama ya ku America. Pamenepo amakhala akunena za economy ku dziko lapansi. Ku chipembedzo cha Satanako malingana ndi satanic language. Zokambirana za lero, zokambirana za pa 21 February, zonsezi zinaunika chinthu chofanana chimene chikuunikidwanso lero. Wotanthauzira lozina kinka akunena kuti ndalama kapena kuti chuma cha dziko lapansi chithandizanso kupanga shape the world. Iwowa akuti akufuna kukonza nkhope ya dziko lapansi. So chinthu chimenechi cha namba 4 ndicho chimene chamangirira mavuto osiyanasiyana amene ati aoneke ku dziko lapansi. Mpingo wa Mulungu, ana a Mulungu, mu zinthu zonse 4 tazifotokozazi tipeza kuti zikukhuza anthu ku dziko lapansi. Anthuwo mkati mwa anthumo muli mpingo umene ukukonzekeranso kubwera kwa Yesu Khristu. Tamverani. Tikazama mokwanira bwino, nkhani yotionesa nambala imodzi koma yoyiyika mu feremu ya kalala ya ndalama ya ku America. Ndi zoona kuti chuma ku dziko lapansi chagwiridwa ndi eni yake amene amapanga ndalamazo, amene amayang'anira ndalamazo mwadaladala, kuti kupyolera mukusowa kwa chuma akwanise kupanga shape the world akamafika mu 2030. Sindikudziwa kuti mipingo imene tikudalira ndalama, anthu amene tikudalira ndalama, mwatsoka akamapanga shape the world pogwirisa ntchito ndalama, kutha kupezeka kuti ndife tomwe akutisema nkhope zathu kuti tikafanane ndi mmene dziko Satana akufunira kuti likhalire. Zokambirana zositisa mantha zachonchi zimene akuluakulu amenewa amazikambirana, zimene zikubwerezedwanso nambala yomaliza imene imaonekera osati ngati figala, koma imaonekera ndi nambala yokhala mkati mwakachinyama kakuda kooneka ngati hosi. Imeneyi imachita signify njala, imene akunenanso kuti ichita kupangiridwa daladala. Pamutu umenewu lozina kinka amabwereza kuti kukhala mafuladi osiyanasiyana ku dziko lonse lapansi popanga interpret lozina kinka mu LCD kuti B uyu, black uyu, mtolo wokhuzana ndi njala. Njalayo kuti ibwere pakufunika kuti pakhale kusintha kaye kwa nyengo. Kotero kuti ngati chipangizo chofuna kuthandizira kuti njala isause kwambiri,
machini a mitundu amene amayang'anira zinthu zachilengedwe, ma satellite amene amagwira masigino osiyanasiyana ku dziko lapansi, ndondomeko za ulimi, ndondomeko za chakudya ku dziko lapansi zasokonezedwa kuti zikayendere mofanana ndi kusinthika kwa nyengo. Pamene kusintha kwa nyengoku kumene tikukuona lero kukubweretsa zigumula zosiyanasiyana, kukulunjika ku mfundo namba 5 ya zokambirana zawo kuti ku dziko lapansili kutsikenso njala ya zauneni. Mpingo wa Mulungu, mwa zinthu 5 ndazifotokozerazi, tikabwera ku Bible tipeza kuti Bible linaloseranso kale za miliri, zochitika, nkhondo ndi zowawa zimene zizakhale zizindikiro zakubwera kwake kwa Yesu Khristu. Ndikamaona mmene akukambiranirana anthu opembeza satana ma website aku LCD, ine ngati munthu opulumuka kuchoka m'manja mwawo kuzafika ku dziko ili la Chikhristu ndi kuwerenga Bible, ana Mulungu, zikundipasa chizindikiro chosasinthika kuti tayandikira kwafupi penipeni pakubwera kwake kwa mwana wa munthu ku dziko lapansi. Musadabwe imfa za wanthu osalakwa akuchita shape the world. Musadabwe mphepo zopanda koyambira akuchita shape the world. Musadabwe kufa kwa anthu mopanda chilungamo kapena kusowa kwa chitetezo zosiyanasiyana za umunthu wa munthu ku dziko lapansi, eni yakewa akupanga shape the world. Mpingo wa Mulungu, ndimati ndizokambirana izi zimene zikuoneka mu LCD zikutipasa chithunzithunzi chokwanira chosasinthika konse kuti Satana ndiyerekezi akubweretsa mavuto miliri yosiyanasiyanayi kuti akalikhonze dzikoli. Pamene akunena kuti tikulipanga shape dziko, kulipasa nkhope dziko, akulipasa nkhope iti yoti ikagwirizane ndi ulamuliro wa mu New World Order. Eni yakewa akufotokozera mmene anayimirira Beni anafotokozera bwino kwambiri. Iye anatambasula momveka bwino kuti dziko lapansi pomazafika mu 2030 malo ena sikudzakhalanso matauni chifukwa zigumulazi zizakhala zitachotsa. Malo ena amene kuli midzi akuti sikudzakhalanso midzi. Misewu ina idzakhala itasinthidwa kuyika misewu ina, kupanga njira zina. Maofesi ena adzakhala atasunthidwa kuyikanso maofesi ena. Alisuntha dziko limeneli kulipanga shape kuti likhale monga mmene akufunira. Chizindikiro chakuti alipanga shape dzikoli sikulipanga shape kwa nkhanza kokha. Ayi. Bernard amafotokoza kuti tiperekaso ndalama ku dziko lapansi zimene zithandize to shape the world. Mpingo wa Mulungu, tiyembekezereso kubwera kwa mabiliyoni azachitukuko ku dziko lapansi kuti mangira ma infrastructure ena atuluka. Tiona malo amene kunali chichire kukubuka ma upstairs. Kumene kunalibe matauni, tiona matauni. Ndalama zomangira ma Goshen City sizisowayi kuchita shape the world. Pofika 2030 mamidzi ena adzakhala ngati matauni. Pamene tikuona kusesa kwa nthaka, kuchoka kwa nthaka, kugumuka kwa manyumba, kusintha kwa njira za misinje, kudusa kwina, kugumula kupanga njira zina zakuti madzi azidusa. Mpingo wa Mulungu, to shape the world ndi chimene ndiye cholinga chawo. Ndiye munyengo imene Satana akufuna kulipanga shape dziko lapansi. Kodi mwana wa Mulungu wayima bwanji, wakhala bwanji, wakazikika bwanji?
Ndikupempheni mpingo wa Mulungu, ana a Mulungu, tiyeni tisachoke pabondo, tisachoke pa pemphero, mtima wathu ulunjike pamaso pa Mulungu. Angakhale zikuoneka zimenezi mu LCD zakusintha kwake kwa dziko lapansi, zinthu zinazo nkumaona kuti zikuchitikadi, koma ife tikhulupirire Mulungu ndi kuyendabe ni Mulungu wathu, ndi kusapambukira kulamanja kapena kulamanzere. Ndikupempheni abale ndi alongo nonse amene simunakonzekebe zakubwera kwa Yesu Khristu, konzekerani. Sopano dzikoli silikhala chimozimozi, lizipita likaipa. Mwina tamva kale za virus imene yayambika chakugine. Matenda osausa kwambiri, anzathu osachepera 19 kufika madzulo ano amwalira kale. Akuyesesa kulipanga shape dziko lapansi. Pamene likusintha chonchi, inu ndi ine tikhala tili pati. Tiyeni kwa Mulungu ndikupembeza Ambuye mu mzimu ndi nchoonadi mpaka titakocheza ndi kumaliza ulendo wa nthawi yapansi pano mokhulupirika ndi moyenda bwinobwino. Madzulo ano ana Mulungu, tilekerane pamenepo. Amen.